A pakhatnak cu kan tlangtar a si lai i Jeim dal hnih cang 14 in cang 26. Zumhnak cu rian ah lang seh, zumhnak cu rian ah lang seh. A pahnihnak cu Matthai thawngṭha dal 20 le dal 5 cang 14 in cang 21 tiang ka rak rel lai. Vancung pennak cu khualtlawn aa thawhmi pa bantuk a si. A salle kha a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Anmah le an thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000, pakhat cu 2000 a pek i pakhat cu 1000 a pek. Cun khualtlawn cu khualtlawn ah cun aa thawh. Cang 20 vun peh lai. Caan saupi hnu ah khin an bawipa cu a rak tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha felfai in a tuahpi hna. 5000 a hmumi sal kha a ra lut i a dang 5000 a rung pek. Aa thawh i, Bawipa, tangka 5000 na rak ka pek. Atu cu zohhmanh a dang 5000 zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha zumh awk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawnghthamtu ah kaan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Ni thaizing Hakha Tipil Khrihfabu nih rian tampi kan ṭuanmi chungin Lakhu ngakchia caan hman ni ah caan ka hmuh caah tampi ka lung aa lawm. Thawngṭha chimnak a ka serpiaktu Lakhu ngakṭah zohkhenhnak committee nan dihlak cungah ka lunglawmhnak langhter ka duh. Jeim cakuat hi a tlangpi in Khrihfa ziaza le nunning kong a chimmi a si. Cu lakah a biapi bik in a chimmi cu zumhnak he a kalṭimi tuahnak asiloah zumhnak he a kalṭimi rianṭuannak ti a si. Tukum ah HBC nih tlang kan i tar hi kan i tarmi hi zumhnak pinlei i ummi thil kong a si. Cu zumhnak pin i a langmi thil kan chim hlan ah hin zumhnak kong hi tlawmpal tein ka van langhter lai. Nihin Laimi Khrihfa nih kan buaipimi thil tampi lakah a biapimi cu zumhnak, zumhning kong a si. Kan zumhnak kan zumh ning nih tampi a kan funtom i cu ve bantukin ṭhennak zong tampi a chuahpi. Vawleicung biaknak Khrihfa chung hmanh ah hin rialchi deuh in aa hruaimi a kalmi Roman Catholic te hna hi cu a tlangpi in Khrihfabu chungah i dannak hi a tlawm deuh ngaingai. Sihmanhsehlaw Protestant Khrihfabu timi lak ahhin zumhnak i dannak hi a tam i Tipil Khrihfabu hi zalonnak chungah hram a bunhmi kan si i zalong tein hopoah nih zumh khawh, biak khawh a si i cu chungah a ṭhatnak tampi um ve lai nain ṭhithruainak lei ah har ngaimi Khrihfabu cu kan si ve. Tipil Khrihfabu chungin bu dangdang ah tampi an chuak i cu hna zong cu mah le serem dingin zalong ngai in i hruai kal a si tikah hin ni ah zumhnak zumhning kongah Laimi nih hin a phunphun in buaibainak kan tong ko. Thongkhat zakua 90 le kum li hrawng ah hin kan khua ah chanthar cawnpiaknak a lut i inn 90 kan si i bu nga ah kan i ṭhen. Pakhat pa amah lawng in um i bu lo bu, bu min pakhat hmanh a ngeih lo caah zong cu bu lo bu kan ti i amah rel chih in bu ruk kan um. Ya rel ve lo awk ah a ṭha ve lo i kan hei rel ve ko. I bu ruk kan si, inn 90 bu ruk kan um. Cu lo in i cawnpiakmi cu zumhnak ruangah cun nu le va zong hi i ṭhen a phu ko ti si. Pa le fa, nu le fa zong kha i ṭhen zong ah hin kan ngamh ding a si ko ti kha si. Khrihfabu kan i ṭhen tikah an bia hmanmi cu kan zumhnak cu pei aa khat ti lo cu kan chuah a hau ko an ti. Nain a taktak le a ngaingai ahcun cawnpiaktu hna nih an zalbahnak i an rak kan hman kha kan rak i hngal lo. Jesuh nih vawlei ah ka ratnak hi daihnak si loin vainam he ka ra timi kha innchungkhar khar Khrihfabu ṭhencheunak ah hriamnam ah kan hman i innchungkhar khar pakhat in Khrihfabu pathum hna kan um. CJC ah an nu um, Baptist ah an pa um, an fanu kha AG ti bantukin kan um. Asinain ruah ngaingai ahcun kan zumhnak kha ti lo Baptist cu piangthar lo nan si caah kan chuah hau an tiin kan chuah tak i nihin ah kan khua thil sining ka hun ruah ṭhan tikah hin cu zumhnak cu mah ca ṭhatnak mah diriamnak mah zalawnnak lawng biapi a chiami zumhnak a si caah misual mi hna sinah a ṭhu dir duh lomi Farasi hna bantuk zumhnak a si i Jesuh cawnpiaknak he aa kalhmi a si tiah ka ruah. Nihin kan chan hi online chan a si. Online cu on cu a cung si, line cu a ri, a rin ti si hnga cu. Rin cungah hopoh kai cio si. Vawlei te ah kan to nain kan saihkuyin le kan khuaruahnak cu van ah a phan lengmang i hi online chan ah hin nihin ah mi tampi biaral kan i do. Kanmah kanmah kan i phomh, biachia kan hmang. Kan hu a luan sau deuh a luan cangmi chungah Oneness le Trinity ral an i do i ahohmanh an i tei lo. Atu hrawng ah in holh thei lo kong kan i do ṭhan i kan i tei hoi lai lo. Khamh a tlau maw tlau lo ti kha kan buaipi ngai i nihin ah online cungin kan zumhnak, kan zumhning he tiah bukhat le bukhat, pakhat le pakhat alnak kan ngei nain a phi a chuak lomi, ṭhathnemnak a chuahpi lomi bialnak lawng a si ko lai. Ni ni ah Pathian kan zumh, Jesuh Khrih kan zumh kan ti i hi tluk in kan i ṭhenmi, kan i komh khawh lomi, hmunkhat ah khua kan sak khawh lomi hi ka ruah tawn tikah zumhnak kan timi hi kanmah zumhnak sawhsawh a si sual hnga maw ti hi Cucu ruah lo awk a ṭha lo. Kanmah zumhnak, kanmah zumhning menmen si khawh a si. Zeicahtiah zumhnak kan timi hi Rom dal 12 cang thum ah nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u. Nan sining te tu kha i hngalh law Pathian nih zumhnak aan pekmi hna ning cio in nanmah le nanmah cu nan i ruah ning siseh ti kan hmuh. Cucaah zumhnak kan timi hrimhrim hi Pathian nih a kan pekmi, Pathian sin kan hmuhmi si tinak si. Cucaah cu zumhnak a ting a comi hna nunnak ahcun thlennak a um. Khrihfa labu 185 zeitin thlarau nih mi sual lung aa thlen hi ka hngal lo. Baibal in Jesuh kong ah thanh zumhnak lung a kan pek ti si. Cucaah kan zumh kan timi Pathian sin kan hmuhmi si lo ahcun nangmah zumhnak si lai, keimah zumhnak lawng si lai. Zumhnak taktak kan timi cu Pathian sin kan hmuhmi si. Nihin ah mission rian kan ṭuan i mi an i thlen cu Pathian nih zumhnak nung zumhnak lung a pek hna caah a si. Cucaah cun nihin ni ah kan zumhnak ruangah kan i domi hi kan zumhnak ruangah kan i khah khawh lomi hi Pathian sin a rami si loin kanmah nih kan zumh ti kan ruahmi sawh si sual maw ti cu ruah dingah vun nolh ṭhan ka duh ko. Zeicah cu zumhnak taktak a comi hna nunnak ah cun thlennak a um. Paul Khrihfa hrem dingah a kal cuahmah i cu ah Pathian nih Jesuh Khrih nih a minung si dingah a kawh a auh tikah cu zumhnak a ngeihmi thawngin a kir ko. A kir bak. Khrihfa hrem aa thawhmi a kir ko. Zakia nunnak kan zoh tikah Jesuh he an i tawn hnu ahcun a nunning aa thleng, a lungput aa thleng. Hal lo chim tiah naite ah staff dihlak he kan Khrihfabu kan va tlawng hna i Phaizong Tipil Khrihfabu kan phan. Inn zakhat an si i kanmah Tipil Khrihfabu inn 80 an si. Ramleng kan unau hna nih mawṭaw a ṭha taktakmi an kan cawkpiak. Association vialte nih ngeihmi lakah a ṭha bik si lai. Kannih cu chotarung bak he a kai kho hi. A mak taktak. Kan driver pa nih hi cu thingkung hmanh kai te lai ti. An lam a nal tuk ning a tolh bak mi ah hin cycle le ṭheng hmanh khi sehci hmanh a kal khawh lo nak hmun ah khin kal thluahmah ko. Cu bak cun khualtlawn kan i thawh. Vai kanmah te cun hro kawl ngai khin bawi khual tlawng kan tlawng te kan ruah. Phaizong cu kan va phan i minung pasarih kan si. Kan phanh zan ah theihhngalhnak kan hei tuah. A thaizing kan i pum i zing ah phung ka chim. Phung ka chim i phung, phungchim dih in pumchua ah khin ka cazi pa nih ka chimh ṭhanmi mu. Ni thaizing sayapa pakhat cu senthak holh thiam ngai e tiah a ti ti. Aho kha dah ka ti a chim awk kha a thiam lo i calngau pa kha a ti ti. Calngau cu keimah lawng ka si hoi cu. Cu senthang ka si zong hngalh lo ka ti. Keimah ruah cun ah vai atu lio ah Senthang peng Khrihfabu ah General Secretary ka ṭuan i tikhin ka vai ruat cu. Asinain anmah Khrihfabu nih thimmi an General Secretary kha ka Khrihfabu nih a ka hngal lo. Cu khattalei ka ruah hin thinhun awk ngaingai khi si ningzah awk ngai zong si. Ya cu tluk i santlaih lo cu amah ma santlai lo deuh keimah ti ti phun khin um cu. I asinain khua ka ruat Pathian thawng in CCU ah khin kum 12 lahkhah tam ngai cu CCU cu rian ṭha te ka ṭuan. Ka nupi le ka fale lumsa tein ka um. Lahkhah zong a tam deuhmi kha kaltak in SB ah ka kir. Har ngai in khual ka tlawng. Khrihfabu ve ah kan vak. Nupi le fale kaltak in ka si khawh tawk in Pathian rian ka ṭuan tiah ka timi hi ka ṭuan piakmi Pathian nih tah ka hmu hnga maw ti kha ka lung a chuak ko. Phaizawng nu nih a ka hngalh lomi kha cucu thinhun awk ngaingai a si ko. Sinain ka ruah ṭhan tikah hi tluk in keimah te cun Pathian ca kaa pe. Zeipaoh ka kal tak hawinak in. Rethei ngai in ka ṭuan ka timi hi Pathian nih a ka hmu hnga maw? Ka ṭuanmi hi e a ṭuan ko hi tiah a ka theihpi hnga maw? Cucu a ka theihpi lo ah tah ka ṭuanmi hi a ṭhahnem maw? Laiholh cun a phu maw? A phu maw hi Laiholh si le si lo ka fiang lo. A phu maw kan hei ti ko mu. A phu maw phu lo ti hi khua ka ruat. Cun ka hei ruah atu ting khua cucu atu ting khua ka ruat ko. I ka hei ruah lengmang i Bible ca chungah Matthai 7 21 23 chungah hin Jesuh hmaiah mibu an hung chuak i Bawipa na min in Pathian bia kha kan chimh hna i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna an ti lai. Khi tikah kei nih ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo ka ti hna lai. Bible ca hrimhrim a um cu. Keimah bantukin nanmah bantukin Pathian min in Jesuh min in biaknak min rian tampi an rak ṭuan cio ko nain Jesuh kehram an phak tikah Jesuh nih a rak hngal hna lo. Pathian hngalh loin Jesuh nih hngalhpi lomi rianṭuannak hi vawlei ah a um kho ti kha cun cun a langhter. Cucaah nihin ni ah khua ka ruat, Pathian rian kan ṭuan, pastor kan ṭuan, Khrihfa upa kan ṭuan, Khrihfabu chungah rian kan ṭuan ti hi kan ṭuanpiakmi Pathian nih a kan hngalh ve, a kan hmuh ve a hau. Cu lo ahcun rethei ngai in kan ṭuanmi thil hi pakpalawng a si ko hnga. Nihin ah Khrihfabu nih rianṭuannak a phunphun kan ngei i department in fellowship in committee in subcommittee in a phunphun kan ngei i rian tampi kan ṭuan. Tangka thang tampi kan dih, mission kan ṭuan, ngakṭah kan cawm, nursery kan zohkhenh. Hi vialte hna hi Pathian nih a kan theihpimi, Pathian nih lungtlinpimi a si a hau ngaingai lai. Ka biahram ah ka chim bantukin Jeim cakuat nih hi kan tlangtar nih a langhtermi cu zumhnak pinlei ah ummi thil a si i hi ah hin Pathian nih a kan pekmi zumhnak thawngin vawlei ah kan nun lio ah hin Pathian zumtu Khrih hnuzul kan sinak a langhtertu nunning le rianṭuannak kan langhter ding kan rian a si. Thil tampi kan zumhnak rian ah kan langhtermi kan zumhnak tuahsernak kan langhtermi thil tampi chungin pahnih thum te char ka duh. A pakhatnak ah cun Jeim 2 1 le 4 chungah kan hmuhmi thleidannak ngei hlah u. Zei bantuk rian kan ṭuan hmanh ah thleidannak ngeih loin ṭuan u si ti hi pakhatnak ah langhter ka duh. Jeim nih hin minung pahnih mirum pa le sifak pa kha biakinn pakhat ah a va kalnak kong an va kalnak kong ṭha tein a kan cawnpiak i cu ahcun Jeim nih hin cu pahnih cu Khrihfabu an va phak tikah Khrihfabu nih zeitindah an rak dawn hna ti kha cawnpiak a kan duhmi a si. Biakinn an va phak tikah cun hnipuan ṭha he a kalmi pa cu ṭhutnak ṭha bik kha an rak pek. HCBC hna siselaw hi kalay kam hrawnghrang si lai. Zion siseh IBC siselaw pulpit cung i keh lei ah khin si lai. Zion cu kaa pum tuk lo ka thei lo. Pakhat khat hmailei nawn i ve ahcun an rak pek hrim lai. Asinain hnipuan chia nawn tein a kalmi pa cu ṭhutnak pek cu chim lo. Nang cu a dir an dir ko an rak ti ti si. Cu cem chungah hin cem 2 1 4 chungah han va rel hmanh u. Caan sau lai ca ka rel ti lo. Fiang tein a lang. A dir an dir ko asilo ahcun dir naa zik lo si ahcun kan hmai kan kehram tein rak ṭhu. Asilole khi inn leng ah khin nangmah tein ṭhutnak vai kawl ko ti khi si hnga. Cucu Khrihfabu chungah hin um kho ngaimi si ko. Kan ton ngaimi si ko. Midang kong chim awk ka hngal lo i kan khua kong ṭheo ka ka chim ṭhan lai. Kan khua kan Khrihfabu chungah hin nubu fangṭhuam khan kholh ve lengmang tawn i a thla fatin te cu ahcun a pe a tlaitu nih hin amah chunglei kha uak lak uak lak in a phawt tawn hna. Tu thla zong ah anmah chung ṭhiam, hmai thla zong ah anmah chung ṭhiam, a thla thumnak thli amah chung lengmang. Cun saṭil hlu a tlaitu pa nih khan cawfa biakinn a chuakmi kha atu le a pek hna, hmaikum ah a pek ṭhan hna, kum voi ah a pek nolh hna. Cu lengmang cu si a donghnak ah a chuakmi cu ziah Khrihfabu chungah kan um cio, fangṭhuap zong kan tin lo, saṭil hlu zong kan nih na kan pek bal lo ti kha si. Ziah zeitin dah si tiah kan hei hlat tikah atu ka chimmi khan a chuak. I cucaah a matin cun kan buai lai. Saṭil hlu si zongah fangṭhuam si zongah hin a tlaitu nih amah lawng pe ti hlah seh. EC tal chuahpi seh law EC nih pe hna seh kan ti. Phung kan ser law law. Cucu thleidannak hmanthlak si. Thleidannak kan timi hi khoikan dah a rat? Lenglang thil in mi tahnak in a ra. Jesuh zong hi a chan lio ah, a nun lio ah biaknak upa, biaknak hruaitu hna nih hin an rak tah ve tikah hin thleidan a rak tong ve. Pakhatnak, zeiruang dah an rak thleidan? Miuci piah cin a ra lo Jesuh hi. Vawlei a rat tikah hin khuate in ra cu, Nazareth in ra cu. Cun amah chan lio i sianginn minthang in a graduate mi a si lo Jesuh hi. Cu tikah an thleidan. Ana pakhat hmanh a ngei lo. A zultu hna hi mi nih zei rel lomi misual le ngunkhuai khawl an rak si. Thleidan rak tong ve ko. Cucaah thawh i John pasarih chungah biaknak lei upa hna lenglei zohnak lawngin bia khiak hlah u. Ding tein pei bia cu nan khiah ding a si cu tiah rak ti. Jesuh nih hin mi a zoh tikah hin lenglei nakin chunglei in a zohmi a si. Farasi mi nih liam thluahmah in an pekmi tangka nakin nuhmeinu nih a pekmi tangka kha tangka khan aa lawm deuh. Zultu a rak thim hna lio ah hin Simon a rak thim ah hin ai hi ngatlai pa ngelcel hi a thim hnga tiah an ruah ko. Sinain Jesuh nih cun hi pa nunnak chungah hin thinlung chungah hin ka Khrihfabu hmanh a dir khawhnak ding lung um ti kha rak hmuh. Mi nih an zohmi le Jesuh nih a zoh ning aa lo lo. Ngunkhuai khawlpa Mathai auh tikah hin ai hi cu tangka a duhmi si ko lai tiah min an rak ruah nain Jesuh nih cun hi pa hi zumh awk a tlakmi ka zultu ah a cang te lai i ni ni khat ni ah gospel pali ṭialtu ah a rak cang te lai ti kha a hmuh. Khuaruahhar ngaingai si. Saikhar tikhor, Jacob tikhor timi ah Samaria minu, hlawhhlang minu he bia an i ruah ahhin a zultu an khuaruahhar. Ziah hlawhhlang hna hin bia aa ruah hnga an rak ti nain Jesuh nih cun hi nu hi a ka zumh si ahcun mi tampi ka sinah a rak hruaitu a cang kho ti a hmuh cu. Cucu Jesuh nih minung a kan hmuh ning, a kan cuanh ning. Thleidannak Mi nih thleidannak kan ngeihmi lenglang in kan i tahnak in a ra ka ti cang. Hakha ah dawr tampi kan tuah i dawr ngei dong tampi nan um ko lai. Ka chimmi nih an khin hna sile ka ngaithiam te ko. Dawr pakhat ah ka lut thil chia nawn tein an kan zat hu ha lo. Zaangfahnak tein na thil hi kan cawk ko lai tiah nawl ding phun kan um. Alek ka ti mah dawr kha samat nawn in khot kaa hruk i ka kal i sia zeidah kan na kan cawk lai ti si ko. A hlan ah keimah, atu zong ah keimah. Zeidah an zoh? Ka thil an zoh. Lai Lairam i ṭhana sanya lu ah hin khot he nek ta hi lu nawn an hau cang lai. Mi pei lenglei chin nan zoh tuk cu, na kan zoh tuk cu. Khrihfa um cu kan i zoh tuk cu. Ruat hmanh u, capo a si na a lo nain a hmaanmi si. HCBC cu Laimi Khrihfa hringsortu si caah biafak kan chim zong hin a phu ko tiah ka ruah. Kanmah hmanh nih kan i remh lo ahcun kan hrinmi fale zeitin an remh hnga? Cucaah a lenglang kan i tah tuk tikah hin cucu thleidannak kan ngeihmi lungput a langhnak si. Cucu zumhnak nung a ngeimi nih ngei hlah u ti kha Jeim nih a kan cawnpiakmi si ko. Nihin ni ah kan nunnak ah innchungkhar khar ah innpa chakthlang ah Khrihfabu ah kan rianṭuannak ah cu bantuk a um sual a si ahcun Jesuh min in tei i zuam u sih. Kan Khrihfa hawi kan hmuh hna tikah a chungah Jesuh Khrih a nung tiah hmu hna u sih law a zum lomi hna kan hmuh hna tikah amah ca hin pei Jesuh a thih kha tiah hmu hna u sih tiah Westby nih kan cawnpiak. Cucu a langhtermi cu Khrih cu i pehtlaihnak hlei a donhtu si tinak si. A pahnihnak kan nunnak ah hin midang zaangfahnak, midang dawtnak a si lo ahcun kan rianṭuanmi hi zaangfah dawtnak chungin a chuakmi rianṭuannak a si a hau. Jeim dal hnih caang 14 caang 17 chungah pakhat khat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw a zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu a zumhnak cu Pathian hmaiah santlaihnak a ngei maw ti khi a si. A zumhnak nih cun a khamh kho lai maw? Cu kong ah cun tahchunhnak a chim i hnipuan a herhmi rawl ei awk a ngei lomi nan unau kha Pathian nih thlua in chuah ko seh, lum tein um law khim tein ei ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem ti kha si. Herhnak taktak, mi nih an herhnak taktak hmuh khawhnak hi zaangfahnak, dawtnak chungin a chuakmi si. A pa phavuan zohnak in si lo. Mi kan zaangfah khawh hna cu zaangfah mi kan dawt khawh hna, mi an herhnak kan hmuh khawhmi cu an cung i zaangfahnak, dawtnak kan ngeihmi thawngin a si. Luka thawngṭha dal hra caang 20 le caang 5 37 chungah Samaria mi ṭha pa kong kan hmuh. Hihi kan theih lengmang mi si ko nain a tawi khawh chung chim ka duh. Damiah nih an velhmi pa sinah khin minung pathum an phan ko. Levi pa zong a phan ko, tlangbawi pa zong a phan ko. Sinain an lanhtak. Samaria mi pa a hmuh tikah hin, a va phak tikah hin, cu pa cu a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai. A zaang a fak ngaingai. An hmuh ciocio ko nain a cung i bawmchanhnak a tuahtu a bawmchantu pa cu zaangfahnak a ngeimi pa Samaria mi pa si. Cucaah zaangfahnak thinlung in cu mi pa cu a zoh tikah e bawmh a herh hi ta ti kha a hmuh khawh. Zaangfahnak mit in cu pa cu a hmuh tikah hin bawmh a herh. Ka kaltak ahcun a thi ko lai ti kha fiang tein a hmuh. Dr. Sang Aron nih cun Samaria mipa hi a lu he, a lung he, a kut he a fiangmi, a zummi pa si ti. A mit in a hmuhmi kha a tuak i hi pa hi ka kaltak ahcun a thi lai ti kha a hmuh tikah a nunnak in zaangfahnak a ngei i cucu a kut ah a langhter. Head, heart and hand a ti. Cucaah Samaria mipa nih hin a caan, a thiamnak, a chawva kha a herhnak zawn te ah a hman thiam. Cucu zeicah a si ti si ahcun zaangfahnak a ngeihmi lungput thawngin a si. Ni ah herhnak mi herhnak hmuhpiak khawh, Khrihfabu chung i herhnak hmuh khawh hi a biapi tuk. Laimi hi kan i thlaknak lo ding ah kan i thlak i thlak ding ah kan i thlak lo tiah ka ruah. Tahchunhnak cheuhra cheukhat te hna hi Khrihfabu nih nan thawh hnu ahcun a kong ah i ceih ti hlah u. Zeicah pastor nih an ei cu an ei ding si. Cheuhra cheukhat cu nangmah ta si lo Pathian ta na pek. Pathian ta na pek caah a hmangtu nih a va hmannak kha nangmah sinah zeihmanh keimah sinah nawl ka ngei ti lo. E biakinn i kan phanhpi cangmi cheuhra cheukhat cu Bible ning cun Levi mi nih ei hna seh Pathian rianṭuantu nih ei hna seh ti si ko i hi tingthong thum tingthong li hi pastor nih ei dih ko hna seh. Boda bata Buddhist biaknak hi zoh hmanh u. Phungki pa sinah mi nih zakhat a hlut zongah zanga a hlut zongah phungki pa nih manage a tuah ko. A hlutu nih an i thlak ti lo. Kha ruat hmanh u. Asinain cu ti ti tikah ningcang loin a hmangmi mah ca lawngah a hmangmi pastor kan si ahcun nangmah keimah nih a kong ceih hau loin Pathian nih ceih ko lai. Pathian nih a kan ceih ko lai. Cucaah cheuhra cheukhat cu nanmah ta kanmah ta si lo Pathian ta si caah Pathian kan pekmi si ko. Cucaah cheuhra cheukhat ka pekmi i aimi pastor nih tiah na ti tikah pastor kha nangmah na pekmi ai lo Pathian na pekmi ai. Nangmah na pekmi aimi pastor si ahcun cheuhra cheuthing hrawng pe hmanh cu cu nangmah ta si hnga. Pathian ta ai cu Pathian rianṭuantu si caah Pathian ta ai. Ningcang lo ei ahcun Pathian nih kong ceih lai. Kanmah nih ceih hau lo. Asinain mission rianṭuannak caah straight hall saknak caah ti hna khi cheuhra cheukhat hi sorry ka ngaithiam u ka bet ka bet ta lai. Audit hman tu hau lo ka ti ke cu. Report hman pek hau lo. Rianṭuantu nih tukum ah cheuhra cheukhat ting thong thum kan hmuh an kan thanh za. Asinain a dangdang cheuhra cheukhat a si lomi a dang rianṭuannak kan thawhmi cu fang khat zong, fang hnih zong, fang nga zong ṭha tein kan hlat ding si. A herhnak taktak ah hi tangka hi phan maw? Ti khi kan hlat fuam ngai ding si. Report zong ṭha tein kan tuah ding si. Cucu nihin ni ah cu kong cu huam loin cheuhra cheukhat te hna kong ah biatak tein kan buaimi cu kei cu ka lungtling ka lungtling lo. Nihin ni ah herhnak taktak a phanmi chawleva a si cu a biapi tuk. Cu ti a si khawhnak ding caah cun rianṭuantu hna zong nih hin zaangfah dawtnak lungput he rian hi kan ṭuan a hau. MIT kan rak kai lio ah Dr. Cung Lian Thop nih 90 le 62 i Kawlram thil vialte cozah ta an rak ser lio ah an rak ting lio ah hin pating i thinghmui zawtnak sianginn cu cozah nih an rak ting duh lo a ti. Zeiruangah an ting ahcun kha i ummi minung hna kha fio nung mi hna a thu theng mi hna zohkhenh kha an duh lo ti. Sinain a dang a ṭhami cu an ting dih. Missionary pawl nih cun zaangfah dawtnak lungput an ngeih caah mi nih an tong duh lomi kha an rak cawm hna. Mi ah an rak ser hna. A pathumnak ah minung hi kan i thawknak a biapit bantukin zeitindah kan dongh ti hi a biapi ve. Laimi hi zeipaoh a thawk lei ahcun kan tha a tho, ṭha tein kan ṭuan nain a dongh tiang te fel tein rianṭuan har ngaingai Laimi chungah. Bu kan dirh, a phoihsi kan tuah, project kan tuah, foundation kan tuah, a phunphun kan tuah i kan thawk ahcun kan lung a tho i he tiah rian kan ṭuan nain a donghnak ah kan dongh ning aa dawh tawn lo. Khua khua khat ah biakinn an sa i biakinn an sak ahcun innkil lung an bunh lio an chiah lio ahcun an tha tho i tangka tampi siang tein an thawh nain a donghnak ahcun tangka hmannak an i lungrum ruangah anmah anmah an i rem lo ruangah biakinn lim kho ti loin Khrihfabu an i ṭhen cheu. Khua pakhat nih Khrihfa sinak Diamond Jubilee an tuah i kum 75 Pathian thawng kan tling cang lai. Jubilee dar kan tum lai an ti ramchung ramleng meeting an tuah i tangka an kawl i rethei thaba ngai in khua an khan i Jubilee ni a phak tikah cun zanriah Jubilee zanriah hmanh hmunkhat te ah an ei ṭi kho lo. Cu pawl cu tah a thawk cu a ṭha nain a donghnak aa dawh ti lomi hi Pathian hmai ah do a tla hnga maw? Pathian nih cu rianṭuannak cu a hmu hnga maw? Ni ni ah Pathian dawtnak na theih i zumtu i na hrin ṭhan i Khrihfa ṭha na si lio kha a biapit bantukin zeitindah kan thih lai, zeitindah kan thih cio ti kha a biapi ve. Judah Iskariot hi Jesuh zultu a si nain a donghnak aa dawh lomi a si. James chungah hin Rahab kong a kan cawnpiak i hlawhhlangnu Rahab. Hi nu nih hin Pathian he i remnak a hmuhnak cu a tuahnak thawngin a si. Zeicahdah Judah mi ngiatu pawl kha a rak luhter hna i lamdang in a chuahter hna a ti. Hika hin Rahab nih a tuahmi thil cawn awk a ṭha ngai tiah ka ruahmi cu Jericho tuk dingah Joshua nih mi ngiatu a thlahmi hna kha a inn ah a tlunter hna lawng si loin ralkut chungin an luatnak ding caah a inn te a thuh hna i cu lawng si loin an luat tiang luatnak lam a kawlpi hna. Nihin ah ngakṭah kan cawm kan ti i kan inn ah kan tluntermi hna tiang lawng si loin an nunnak ah luatnak taktak an hmuh tiangin an luat tiangin kan sersiam hna hi kan rian a si. Mi tampi ngakṭah cawmnak in mi ah kan canter cang hna i lawmh um tuk. A tang rihmi kan fale hna hi mi ah canter hna u sih. An luat tiangin cawm hna u sih, hruai hna u sih. Pathian kan zumhnak, Khrih zultu kan sinak, nifatin kan nunnak ah kan minung hoi he kan i pehtlaihnak ah rian kan ṭuannak ah hin thleidannak ngei loin zaangfah dawtnak lungthin taktak in kan ṭuan i a dongh tiang a phi a chuah tiangin zumh awk tlak tein kan ṭuan si ahcun salṭha zumh awk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve. Jesuh nih a kan cahmi, a kan timi kan nunnak ah tling ko lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.